Be aware. วิธีรู้สึกตัวนะเราต้องทำกรรมฐานอะไรก็ได้ที่เราถนัดนะสักอย่างหนึ่ง To be aware, one must have an object of meditation that is suitable to us, and then know so when the mind wander off. That is all. But if we do not have any object of meditation, if we do not practice and let the mind wander, it will be difficult to notice that, to know that. If we have the object of meditation for the mind to stay with, such as mantra Buddha, such as your body, such as the breath, or knowing so of the feeling in the body, in the mind, or if anyone has a temperament of getting angry, you can know so when the mind is angry or not. You can know so, be aware when the mind is angry, when the mind is not angry. Have something for the mind to stay with. You can use the body, you can use the mind, you can use the feeling as the object. But to use Dhamma as the object, that is difficult for this stage. You can do that when you're more skillful, when you understand more. So right now, pick the object of meditation that you like and let the mind stay with the object of meditation. Practice with that. The goal is not to be a good person, to be happy. The goal is to be aware. When the mind wanders away from the object of meditation, know so. When the mind is clinging to the object of meditation, sinking to the object of meditation, know so. Every time you know so, the mind becomes a stable observer. With that stable observer, then you can cultivate wisdom. Many of you have studied many years before the mind becomes a stable observer, because many start practicing wrong. Because every time you think of the practice, you think of sitting and meditate or just walking meditation. And the goal always, usually is to be calm, but that's not it. What we are practicing to be aware, to know so of the body and the mind, to attain the mind that is stable observer with the correct samadhi. Let's try it together right now. Use any object meditation that you prefer. When the mind wander away, it usually wander away to think, wander off to think. And when the mind is clinging to or sinking to the object of meditation, know so. Let's try it now. Number 7, your mind is sinking toward the object of meditation. It is trying to watch the object of meditation. Just be aware of the object of meditation. Know so of your mind as you practice. Know so when the mind is calm. Know so when the mind is restless. Know so when the mind is searching for the object to hold on to. Know so when the mind is sinking to the object. Know so, be aware of the mind as it is. Number 8, what you're doing is incorrect. You are trying to make the mind empty. You're still fabricating the mind. Don't fabricate the mind.
จิตเป็นไงก็รู้ไป Know so the แล้วต่อ mind ไปเรา as เห็น it is. จิตมันปรุงแต่งได้มันปรุง And แต่ then งของมัน later เอ you ง will see how the mind fabricates on its own. แต่ถ้าเราอยากไปพยายามปรุงแต่งจิตอยู่ But you try to fabricate จิต the มันปรุง mind. แต่งขึ้นมาเราไม่รู้หรอก When the mind fabricates on its own, you cannot see that. ส่วนใหญ่นักปฏิบัติจะพยายามไปปรุงแต่งจิต Many of the practitioners try to fabricate the ให้มี mind ควา to ม be สุข still, to be ให้ calm, รู้ to สึ be กตัว happy, or sometimes to ปรุ be งแต่ง even ให้ to be รู้สึกตัว aware. ก็ไม่รู้สึกตัว When you are fabricating the mind to be aware, that is not the true ไม่ต้อง awareness. ปรุงแต่งจิตเป็นยัง You ไง don't รู้ have ไป to fabricate the mind. Know so of the mind as it is. เบอร์ 6 จิตหนีไป Number 6, the mind just wander ไหล off. ไหลไปคิดแล้ว That's wander ไหลไป off คิด to think. รู้ว่าไหลไปคิด Know ไม่ได้ so. ห้าม You're not trying to stop it. Just know so. เบอร์ 8 ยังประคองจิตอยู่นะ Number 8, you are อันนี้ holding ก็คือ on กา to ร the แทรกแซ mind. งจิต That is ไม่ใช่รู้ fabricating จิต the mind. That is not knowing the mind. ฟังหลวงพ่อมาเยอะแล้ว You have listened to Luang Por ถึงเว so ลา for so ลงมือ long. ทำจริงจัง Now it's time to start to really practice. ทำกรรมฐานอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง You can ที่ use เราถนั any ด object in meditation that you like แล้วคอยรู้ทันจิต and know so จิตหนี of the ไปจาก mind. อารมณ์กรรมฐานรู้ทัน Know so when the minds wander จิต away ไหล from the เข้าไป object แปะ in meditation. ไปแนบ Know ไป so เพ่ง when ไป the จ้ mind อง is อยู่ที่อารมณ์ sinking กรรม to ฐานรู้ or ทัน attached to the object in meditation. คอยรู้ Know ทัน so จิต of that. เรื่อย Keep being aware, keep knowing so of the ๆ mind. การที่เราเรียนรู้จิตนะสิ่งที่เราจะได้คือสัมมาสมาธิ What we will gain from this, what we will gain from practicing ใน this ตำรา way เขา is ก็บอก to นะ attain the บท correct เรียน samadhi or วิชา samma พุทธต้องเรียน samadhi. 3 บทเรียนนะอธิศีลสิกขาอธิจิตต He สิก said ขา that อธิปัญญาสิกขา the three training that Buddhists อ we ธิ have ศี to ลสิก do ขาอย่า is รู้ a เรื่อง training of the อธิปัญ morality, ญาสิกขา training อย่า of the รู้เรื่อง mind, and training to อธิ attain the จิตต wisdom. สิกขาไม่รู้เรื่องหาคนที่เข้าใจยากที่สุดเลย But many people do not คิ understand ด the ว่า training of the ทำอธิ mind. จิตตสิกขาแล้วจะได้สมาธิ Many thought ก็เล that ยมุ่งไปทำส to มาธิ training of the mind is to attain มั samadhi. น So ไม่ได้ many คือ people aimed to attain samadhi, ทำ but กร that รม is ฐาน not ไป it. แล้วเรียนรู้จิตตัวเองไปจิตหนีไปก็รู้ The จิ way ต to ถลำไป practice เพ่งอารม is ณ์กร to รมฐานก็ practice รู้ and be นั่น aware แห of ละ your นี่ mind. ถึง When จะ the เรียกว่า mind เราเรียน wander รู้จิต off ตัวเอง from the object in meditation, know แล้ว so. สิ่งที่ When ได้ the mind is คือสัม sinking มา to the สมา object in ธิ meditation, ไม่ know ใช่ส so. มาธิสงบ And what you will เฉ attain ย from practicing this is to attain the correct samadhi or samma samadhi, not the stillness, not the calmness. ๆทำกรรมฐานก็ทำด้วยใจปกติ Practice with the mind that is บางคน an ทำด้วยใจ ordinary ที่ mind. ยังไม่ปกตินะ Some of you are practicing with the mind that is not ordinary, not normal. ทำไมต้องใช้ใจปกติ Why do you need an จิ ordinary ตใจป mind ก to ติของ practice? เรานะเป็นจิตที่ Because ประ the ภัสสร ordinary mind is already ทางวัดป่าถ้าเรียกว่าจิต perfect ผู้ to รู้ use as to practice. The จิตผู้ ordinary รู้คือ mind จิตประภัสสร is already the knowing mind. จิตโดยตัวของมันเองประภัสสร By อยู่แล้ว itself, the mind is already a แต่มัน knower, วุ่นวาย but it เสี is ยความประภัส busy. สรเพราะ It กิ is เลส not, ที่แทรกเข้า it มา has lost its knowing ability because แค่ of เราอ the ยากปฏิบัติ of thoughts, because of the จิต fabrication. ประภัสสรก็ถูกทำลาย As soon ไป as แล้ว you try to practice, ความอยาก the โลภะ trying เกิดขึ้น already make the knowing เราอย่า mind เกิดการ lost. บังคับดัดแปลงจิตตัวเอง Every time you try to fabricate the mind, you try to จิต hold on ที่ to the ดั้ง mind, เดิมโดยธรร control ม the ชาติ mind, เดิมประภัสส then you ร will lose ก็จะกลายเป็นจิตที่วุ่นวาย the mind that is ordinary. ถูกบัง The คั mind บ becomes บีบเค้น restless. The mind is pressure. ในขั้นต้นที่เราจะเรียนรู้ So the first ควา thing ม that จริ we ง need ของ to จิตใจ know, ตัวเองได้นะอย่าไป so to know the ปรุงแต่ง truth, จิต
of the mind. ที่เราปรุงแต่งจิตนะจิตประภัสสะ We จะ should ถูก not, ทำลาย we must not จิตโดยตัว fabricate the ของท่าน mind สว่าง because ส the งบ mind โด by ยตัวของมั itself นเอง is bright, it is peaceful already. มันเศร้าหมองเพราะกิเลสที่ It is จองมา saddened because of the defilement that ตอนนี้ tainted. จิตของเรา มันเคยชินที่จะหลง But ในความปรุงแต่ง usually our minds are lost คนใน in โลก the fabrication. Most people จิตมันป fabricate รุ the งแต่งอะไร minds. ไปแล้วก็ตัวเองก็หลงตามความปรุงแต่งไป People in the world fabricate the minds ป and รุง be รา lost คะ ก็ in หลง that ตามราคะไป mind. ปรุงโท For สะ example, when they ก็หลงตาม fabricate โทสะไป lust, they are lost in lust. เนี่ยคน When ใน they โลก fabricate anger, มันหลง they are ตาม lost ความ in ปรุงแต่งของ anger. จิตเพราะไม่มี So สติ most รู้ people ทัน are lost in their own ส่วน fabrication. นักปฏิบัติ กลั For บข้ามกัน practitioners, it is the คือ opposite ผู้พยายาม from เข้าไป most ปรุ people ง in the แต่ง world จิตเสียเอง because practitioners, we have the trying. คนไม่ปฏิบัตินะ We หลง are ความปรุงแต่งของจิต with this trying, นัก we ปฏิบัติ fabricate the หลง mind เข้าไปปรุง already. แต่งจิต จิตไม่สุขก็พยายามแต่งให้สุข จิตไม่ Like สงบ when the แต่ง mind ให้ is not สงบ happy, we try to จิต fabricate ไม่ the ดี mind, ทำให้ดี change the mind to be happy. When the mind is not มี good, we คำว่า try ธร to รม เกิด change ขึ้น the mind to be อะ happy. ไรอยู่เบื้องหลังคำว่าธรรม That จิ is ต a ไม่ดี doing. ทำให้ดี We จิตไม่ try ส to งบ change ทำให้สง something บ from จิตไม่สุข something ทำให้สุ from ข unwholesome to be เห็นไหม wholesome, มันมีคำว่าธรรม from unhappy to be happy. เบื้องหลั See, ง there คำว่า is ธร a รมก็คือ doing โลภะ here. ความโลภ Behind คือ this ตัณหา doing is actually greeting, อยากสุข อยาก wanting สงบ to อยา be กดี อยา happy, กรู้ อ to ยาก be เห็น อยาก calm, เป็น อ to ยาก be ได้ good, to understand, มีควา to มอยากเกิด achieve. ขึ้น When there's a เราก็เข้า wanting, ไปปรุงแต่งจิต we fabricate the mind right away. เดี๋ยวนักปฏิบัติกับคนที่ไม่ปฏิบัติต่างกันนะ So there is a difference between the คน practitioners ที่ไม่ป and ฏิบัติเนี่ย other people in the หล world. งไป Other ตาม people ค in วาม the ปรุง world, แต่งของจิต they are lost จิตมันปรุงไปตามความเคย from ชิ their น own fabrication because เค of ยชิน their ที่จะ habit. โลภ When their มัน habit, ก็ปรุงโลภขึ้นมา they แล้ว have จิ a ตก็ habit หลงไป of ตามอำนาจความ having โล a ภ lot of lust, then they ไม่ or เคยชิน greed, ที่จะโกรธ they will fabricate พอต้อง greed, โกรธ lust, แล้ว and โกร they ธ will ขึ้นมา they would be lost in that. จิตก็เคยชินไหลไปตามความโกรธไปอาละวาด If a เนี่ยคนที่ person ไม่ป is ฏิบั have ติ a นะ habit of getting angry, they จิตมันปรุง fabricate อะไรขึ้นมา anger, and they would be lost ก็ in โกรธมันก็ anger, ดั and บ they ไป would shout and explode, be lost in their own ส่วนนัก anger. ปฏิบัติกลับข้าม But กั for น practitioners, is พ the ยายาม opposite. เข้าไปปรุงแต่งจิต Practitioner try to fabricate the mind ให้ดีให้สุขให้สงบ to be good, to be calm, รวมกว่าแล้วยังหนีความปรุงแต่งไม่พ้น but still that is a fabrication. ชาวบ้านทั่วไปมันจิตมันปรุงแต่งโดยไม่ได้เจตนา Other people, they ปรุง didn't ไป mean ตา to ม fabricate their สัญ mind. ญาอารมณ์เก่า The fabricating ๆ of ตา the มอนุ mind, สัย it เก่า happens because of their habits. ๆในขณะที่นักปฏิบัตินะ But อยา for กดี practitioners, they want to be ก็ good. เลยไปปรุงแต่งให้จิตมัน So ส they งบสว่าง fabricate the ให้มัน mind to นิ่ be ง still, ให้มันมีควา to ม be สุข bright, to be happy. เราอย่าไปปรุงแต่งจิตนะ But let's not fabricate the จิตเป็นยั mind. งไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นทำกรร Know ม the ฐานไป mind as it is. จิ Have ตไหล the ไป object คิ of ด meditation รู้ว่าไหล to ไปคิด practice. ไม่ Know so ห้าม when the mind ไหลได้ wander off to think, we are not จิต trying ไหล to ไปคิด stop รู้ it. ว่าไหลไปคิด Just know so that the จิ mind ตไหล is ไปเพ่ง lost ไป in จ้อง thought. อารมณ์กรรมฐาน Know ไหล so เข้า when ไป the แน mind บ is กับอารมณ์กรรม trying. ฐาน Know so when the mind ก็ให้ sinking รู้ to the ว่า object. จิตไหลเข้าไปเกาะ Just อาร know มณ์กรรม so. ฐานแล้วเนี่ยฝึกตัวนี้ให้เยอะๆนะ Practice this a ฝึก lot. รู้ทัน Keep knowing so. จิตหนีไปจากอารมณ์กรรมฐานรู้ทัน When the mind จิ wander ตไหล off ไป from เพ่ง the จ้องไป object, แนบ know อยู่กับ so. อารมณ์กรรม When the ฐานรู้ mind ทัน is focusing, clinging to the object of แล้วคราวเนี้ย meditation, know เราจะไม่ so. ปรุงแต่งจิต And then you will เมื่อเราไม่เข้าไปปรุ fabricate, ง you แต่ง will จิต not no longer fabricate จิ the ตก็อยู่ mind. ในสภาพดั้งเดิม When we คือประ fabricate ภัส the สะ mind, when we don't fabricate the mind return to its originality, which is already a knower, bright and happy. พูดเท่าไหร่ก็ยากนะ ต้องไปดูของจริง It is difficult to put this in ไป words. ทำกร You รม have ฐา to นสร้าง practice เดิม yourself to see. จิตหนีไปก็รู้ So have the object of จิตถลำไป meditation เพ่ to งอารมณ์กรรม practice ฐานก็รู้ and know so after รู้เฉย mind
when the mind wander รู้แล้วไม่ off, ต้องทำอะไร when the mind is ไม่ต้อง clinging to the object, when you know so, you don't have to try to fix it. You don't have to hold on to it. When it is correct, you don't have to try to hold on to it. ไปทำให้เยอะๆ Keep ทำให้ practicing มาก a lot. ๆ อยู่กับโลก มีเวลา You can be 5 with the นาที 10 นาทีก็ world, ลงมือทำ and if you have ไม่ต้อง 5 รอ minutes, 10 ไป minutes, ทำทีเดียว you ก่อน can นอน practice right away. You don't have to wait until before you go to bed to เก็บเล็กเก็บ practice. น้อยมันทั้งวันนี่แหละ Collect it throughout the day. สบาย To ที่ collect หลวง your พ่อภาวนา practice นะ throughout the ยังไม่ day. ได้บวชหรอก When Luang Po was a หลวง lay พ่อก็มีเครื่องอยู่ person, ของจิต Luang Po had the หาย object ใจ of เข้าพุทหาย meditation, ใจออกโทไป which เรื่ is อย the breath and Buddha. ๆ เมื่อไหนฟุ้งซ่านมากก็หายใจเข้าพุทหายใจออก The โท day นับ when หนึ่ Luang ง Po's mind was หายใจ restless, เข้าพุท Luang หาย Po ใจออก add โท the นับ numbers 2 as นับไปเรื่อย he practiced, as he breathed in Buddha ๆ ไม่ and ได้ breathed ท out till ำให้ he สง count บนะ 1, and he breathed ทำ in เป็นเครื่อง Buddha, อยู่ของ breathed จิต out till he said 2. ไม่ได้ทำไปบังคับจิตให้สงบ He didn't practice to คิด try ตร to งนี้ control the สำคัญนะ mind or ถ้า try เรา to ทำ make กร the รม mind ฐา to นเราอยา be กสงบ calm. จิต That จะ is ไม่ the สงบ key. If you practice with the goal that you want ทำกรรม to ฐาน have เป็ the นแค่ mind that เค is รื่องอยู่ของ calm, จิต สงบ that ก็ is รู้ the wrong ไม่ส goal. งบก็รู้ แค่นั้นพอ The objective is to การที่หล know วงพ่อฝึก the อะ mind หาย as ใจ it เข้า is. พุทหายใจ When อ the อก mind โท is restless, know so. นับ When ห the นึ่ง mind หา is ยใจ calm, เข้า know พุทโทนับ so. 2 นับไปถึง 100 As Luang ส่วน Po ใหญ่นับไม่ถึง practice 100 หรอก counting, นับ do ได้ stay with the 20 breathing กว่า and ครั้ง ส่วนใหญ่ counting the 28 numbers, and ครั้ง อะไร he เงี้ย keep counting it จิตก็รว until ม the number is 100. จิตก็ But ไม่ usually รวม before สายๆนะส he งบ reached รวมลงไป number 100, the mind ได้ is ส calm มา on ธิ its เห็น own ไหม by number 28. And he was able to attain correct samadhi. สติปัฏฐานนะเราลงมือทำนะ The foundation of เพราะ mindfulness, สติปัฏฐาน you เป็น have to ทางสาย start เอก practice on this เป็น because ทา it ง is สาย the เดียว เป็น only เอกาย way นามรรคเป็นทางสายเดียวเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้น toward this path, toward the ไม่มี path ทาง of ที่สอง liberation. แต่ There's ทุ no กส other ติปัฏ way. ฐานนั้นเริ่มต้นต้องมีวิหารธรรม So มีเครื่องอ you, ยู่ของจิต to practice the full foundation of mindfulness, the เรา first ใช้ thing ลม you หายใจ need เป็นเครื่อง is อยู่ to ก็ have ได้ the object in ใช้ meditation. อิริ You ยาบ can ถ have เป็น the เครื่องอ breath, ยู่ก็ได้ you can use the ใช้ movement การ of เคลื่อ the นไหวหยุด body. นิ่งเป็นเครื่องอยู่ก็ได้ No, so as the body moves, no, so when the body stops, you can use ถ้า that ชำ too. นาญสมาธินะ If you're skillful เราจะ in ใช้จิต the samadhi, ที่มีสมาธิเป็นเครื่อง you อยู่ can use the mind that is with or อย่าง without เราได้ samadhi อุ as ป the จา object ระ in สมาธิ meditation. เนี่ยแล้วก็จิตมีเป็นอุปจาระเราก็รู้ If you have จิ this ตไม่เป็นอุป deeper จาระเราก็รู้ samadhi, it's called ถ้าเราสง upajara สาร samadhi in Thai. อันนี้ขึ้น When ไป the จิตเป็น mind อัป is ป with นา this สมาธิ samadhi, ไม่ no, เข้าฌา so นเราก็รู้ no, when the mind is จิตไม่ without เข้า this ฌานเราก็ samadhi. รู้ Or if you can enter ตัว jhana, ท้ายๆจะเป็น you can be จิตปล่อย aware วา of ง the จิตก็ mind รู้ that is จิตไม่ปล่อยวาง entering จิตก็รู้ within the jhana or ตัว with ท้าย is out of the ๆของ jhana. จิตตานุปัสสนาจะยากนะเหมาะกับคน But เล่นฌาน this level is พวกเรา more ไม่มีฌาน difficult. นะ It เรา is เล่นตัว suitable ง่า for ยๆ people who ตัว can ง่าย enter jhana. But most people ๆ who ถ้า do กรรม not ฐานไป cannot attain จิต jhana, มีราคะก็ you รู้ can use ราคะดับไปก็รู้ จิตมีโท use สะก็รู้ anything โท that สะ is ดับไปก็ easier, รู้ that is more จิตมี apparent โม to you หะ to ก็รู้ observe. For example, ก็คือ the ไม่ฟุ้งซ่าน defilement. You พอ can be ฟุ้งซ่าน aware ดั when บ the ไปก็ mind รู้ is with anger, when the mind is without จิต anger, หดหู่ when ก็ the รู้ mind is จิตลังเล restless. สงสัย You ก็ can be รู้ aware of that. When the ให้ mind รู้ไป is เรื่อย not ๆให้รู้เมื่อไหร่ restless, ที่ you มัน can เป็น know ไป so of that. Just know so of the mind as it ไม่ได้ is. ไปบังคับมันนะ You're not trying to control the mind. ตัวเนี้ยเราจะก้าวขึ้นไปสู่ขั้นเจริญปัญญาแล้ว When you can practice it skillfully, then next step การ is ทำสติปัฏฐาน to เนี่ยเบื้องต้นจะได้ส train ติ to cultivate the wisdom. เบื้องปลายจะได้ปัญญา So with the full มีส foundation ติ of แล้วหายใจ mindfulness, ออกรู้สึก train you ตั to ว be หายใจ aware. เข้า At รู้สึก first, ตัว you will จิตลงไป attain จับหาย sati ลมหายใจ or รู้สึก mindfulness. ตัว
And the next thing you will attain is the wisdom. So as you practice, for example, as you breathe in, you can be aware. As you breathe out, you can be aware. As you are sitting now, you can be aware that the body is sitting. You can be aware as the body is standing up, the body walks, the body laying down. You can be aware of that. When the mind is sinking to clinking to the body, you can be aware of that. If you keep being aware of the mind, the first thing you will gain is sati, correct sati, and you will also attain the correct samadhi. So you must have the object of meditation for you to practice with. And don't fabricate the mind. Keep practicing consistently. Before Luangpo met Luangpu Dun, Luangpo learned the breathing meditation from Master Lee. He was Luangpo's first teacher, but Luangpo didn't learn a lot from Luangpo Lee. But Luangpo was very young then when Luangpo met Master Lee. Venerable Luangpo Lee taught Luangpu Pramote to practice the breathing meditation. But after the master taught Luangpo practiced every day without stop. Luangpo really liked to practice. Whenever Luangpo had time, Luangpo would practice. You see Luangpo's picture when Luangpo was a student in school. Luangpo would sit by the soccer field and meditate. Some of Luangpo's friends took Luangpo's picture when he was in school. That Luangpo would always practice whenever he had time. Even when Luangpo was in the primary school, he was class. They call it from the number 1 to 3. Luangpo was the third class since the school start. Luangpo's school was located in the same facility as a temple. And when Luangpo looked at the Buddha statue in school, Luangpo would sit and meditate and looking at the statue, the Buddha statue. He would breathe in and out and he would know so. And Luangpo's Noah mind would arise. Actually, Luangpo's Noah mind arise when Luangpo realized that he attained the Noah mind. He was only 10 years old. At that time, there was a fire near his home. He was playing with the rocks with the neighbor kids. And when there was a fire, Luangpo was scared. Luangpo took off and ran to tell his father. The first step, Luangpo was still scared and was not away. Second step, he was not away. But by the third step, Luangpo was aware of his body moving, and the mind was awakened, and there was a knower arise on his own. So Luangpo saw that his mind attained a knower when he was 10 years old. At first, Luangpo too, when he first started to practice, he wanted the mind to be calm. But later on, as he practiced, he practiced so he can be aware. When he was 7 years old, as he practiced, at first he was aware of the breath and he was counting the number. As his mind calmed down more, the number was lost, and he stayed with the breath. And then the breath, as it was more calm, the breath disappeared, and there was only the light remained. And Luangpo was able to control the light. He can make it bright. He can make it more intense. He could make the light so thin as the needle. Luangpo was able to do that when he was
very ตรง young. ที่เรามีปฏิภาคนิมิตเนี่ยแล้วคราวนี้พวกนิมิตจะเกิด And Nupata started to see a vision from playing with this. It's not just a vision like the image. The vision in samadhi, it could mean something else other than the images. The images is that people see from the vision. It could be the angel, the ghost, heaven or hell. But you do not trust the vision as long as we still the defilement. The vision can fool us, can trick us. The vision in Buddhism, in samadhi perspective, it also includes sound and smell. For example, if you are sitting and do the sitting meditation, suddenly you may smell something foul, like the smell of the rotten body. If you ever smell the odor of the human rotten body, it is very foul. And also it has a bitter taste after taste as you breathe in. You breathe like that. There's a bitterness would leave in the throat. So the human body is very foul, more foul than any other beings. So sometimes the visions in the meditation, it could mean not just the image. It also includes the smell, the feeling, the touch, or the taste. For example, when you eat rice, just plain rice, when you have sati and samadhi, a lot of that, you may feel that even just plain rice tastes so good. Or sometimes it's the contact. For example, if you are practicing samadhi and your body is aching, as you extend your leg, you may have a vision that someone is giving you a massage. As you open your eyes, you may see that there is a dent, like someone's pressing on your legs. Are these visions true? You cannot tell. So the visions can be the images, the taste, the smell, the touch, or the feeling. Like if you're in somewhere in very hot and you are practice samadhi, or somewhere when you are very cold and you practice samadhi, you may feel warm. Also, the visions or nimitta can be the Dhamma phenomena. For example, you may recall all the past life. Have you ever noticed that most people who claim that they recall their past life, they always say that their past life they were someone important, or they will say that that person was my former spouse in the past life. But don't believe that. Don't believe your visions. The visions can fool us. It can delay us from the path. So as you practice, if there are any visions that arise, don't welcome it. Don't deny it. Observe your mind, how it reacts to the vision. For example, if you have a vision of seeing heaven, observe the mind. If the mind is happy to see the image of heaven, know so that the mind is happy. If the vision is not the true vision, as you know so of the mind, that vision would disappear.
For บางทีดู example, ไม่ออก if you're sitting, เป็นคนหรือเป็นนิ as มิต you're sitting เป็นผี and เป็นผีหรือเป็นนิมิตดูไม่ออก giving a Dhamma talk, if you see เราย้อน a กลับมาดู body ที่จิ of ต a person bowing to you in front พ of อย้อน you, มาถึงจิตนะแล้วก็ย้อน if กลับมา you ดู are aware of ถ้า the เป็นสิ่ง mind, ที่จิตหลอนขึ้นมามันก็จะหายไป if แล้วไม่มีแล้ว it's the มัน mind หายไปทันที tricking ที่จิต you, เราเข้าฐาน fooling you, then that body would disappear. ถ้ายังนั่งอยู่ But ก็ if the body stay there, ก็รู้ว่ามี so it could แค่ be นั้น that there is ไม่ต้องหลงยินดียิน really ร้าย something there. But you งั้น don't ก็ have to ทำกรรมฐาน welcome the แค่อย่างเดียว vision, you นะ just know so of it as it แล้ is. วคอยรู้ทันจิต So the key ทำ is ไปแล้ว to ถ้าเกิ have ด the สมมุติ object ขึ้ in นมาก็อย่าไป meditation หล for ง the นิมิต mind to practice with. เวลา And เรา if the ทำสมถะ vision สิ่ง arise, ที่จะหลอกลวง don't เรา be คือ fooled นิ by มิ the ต visions. เวลาเราทำวิปัสสนานะสิ่งที่หล When อก you ลวงเรา practice samatha, คือวิปัสสนูปกิเลส visions often เว try ลา to fool นะ us. ลองไปดู When you เสิร์ช practice vipassana, ดู there's another ว่า thing วิ called ปัสสนูปกิเล vipassanu. ส10 ประการมีอะไรบ้าง There are อันนั้ 10 น of เป็นผล them ของ that การ can ทำวิปัส trick สนา you if you โด practice ยที่ส vipassana มาธิไม่พอ without enough นะ samadhi. You ส่ can วน look นิ it มิต up. เนี่ยแก้ You ง่าย can you เรา look ท it up ำความ online. สงบไปแล้ว What เกิด are รูป they? เกิดเหตุอะไรเนี่ยย้อนกลับมาที่จิตแล้วมันดับ But ทัน as ที you เลย practice samatha, and if you have ส่ว a นวิปัสส vision นู arising, เกิดขึ้น you can observe your เช่น mind, เกิด how the โล mind ภะ reacts to the เกิด vision. ความสว่างมองไปที่ไหนสว่างกลางวัน For สว่างกลางคืน vipassana, ส as ว่า you งอยู่ try ใน to ถ้ำมืด practice ก็สว่างนะ vipassana or นั่นคือโล cultivating ภะ wisdom, some people คน have ไหนดี vipassana สิ่งเหล่านี้ of เกิดเพราะส the มาธิ mind เราไม่พอ expanding, brightening, เดิน and วิปัสสนาอยู่แล้ว expanding. ดูรูปนามเกิดดับอยู่เนี่ยให้อยู่จิตรวมลงไปแล้วมันก็เกิดวิปัสส That นูป is กิเลสมี practicing 10 อย่าง with หลวงพ่อเคยเป็น without หลายอย่างนะ having enough เคยเกิด samadhi. เหมือนกัน Luang Por ทุก had คนเนี่ย experienced it all. ทำวิปัสสนาแล้วมันต้องเจอ If you วิ practice ปัสสนูป vipassana, กิเลส people usually run into this. บางตัวมีปัญญามาก It may คิด make ถึ you งธรร feel มะ like นะ you รู้ have หม a ด lot เลย of เป็น wisdom, ฉาก that you ธรรมะ know หมวดนี้ all ลิงก์ the กับหมวด Dhamma. นี้หมวดนี้ลิง This ก์กับหมวดนู้น Dhamma is linking to another รู้ไป chapter. รู้ You ไป know แล้วจิต all หนั the กมืดเลย Dhamma เหมือนเด็ก teaching. ตู้พระไตรปิฎกเลย But รู้ if ว่า you ไม่ถูก observe แล้ว it, observe the ภาว mind, นา it เพื่อ will ลด feel ภาว like นา you เพื่อ are วางไม่ใช่ภาวนาเพื่อแบกเพื่อ holding หาม on to a lot แต่ of ถ้าความรู้ textbooks. It is too heavy. ภาวนาไปความรู้เกิดขึ้น So even the knowledge, รู้แล้วก็วางไปอย่าไปแบกเอา when ไว้ you know, ไม่ต้องไป so จำ you มันไว้ gain any knowledge, ไม่ you ต้อง can กลัว just, โง่ after you know it, ยิ่ง you กลัวโง่ attain the ยิ่ง knowledge, โง่ you ไม่ can ต้องกลัวโง่ let it ไม่ต้อง go. เสียดาย Don't worry about it. ความรู้อะไร Don't เกิดขึ้นในนิมิตใน whatever เกิดวิปัส arise, สนูมีความรู้อะไร let ขึ้น it มา go. รู้ระวางซะเราไม่ได้ภาวนาเพื่อเอา We เรา are ภาว not นาเพื่อให้วาง practicing to นะ gain ตั้งหลัก knowledge. ให้ดี We are practicing to หลวงพ่อเค be ยเป็นหลายตัว liberated, นะ to บาง let ทีปัญ go. ญามากบางทีสติแก่กล้าทั้งวันทั้งคืนเลยไม่นอนเลยนะ Sometimes สติ when เนี่ย Luang Por Sati was แข็ง very ปึงเลย strong, มอง Luang อา Por กาศ could เข้า not ไปตรง sleep. หน้านะเห็นอากาศ When แต Luang กตัว Por looked เป็น at เม็ the ดๆ air, เลย Luang Por was able to เห็นเป็น see อนู the air อะไร particles ก็เห็นแตกตัว separating ไปหมดเนี่ยกำลังมันแรงมาก because Luang Por's mental strength was very วิปัสส strong. นูทั้งหมดนะเกิดจากสมาธิเราไม่พอจิตไม่เข้าฐานนั่นแหละ Vipassana, it happened when the งั้น mind เราต้อง is มาฝึก not จิตของ within เราให้ดีนะ itself, when เรา there's ต้องฝึ no กจิตให้ samma ดี samadhi. ทำกรรม So ฐาน we ให้ have to ดี train the mind จิตหนี by ไปเรา having รู้ the object in จิต meditation ถ to ลำไป practice ที่อารม with. ณ์กรรมฐานเรารู้ Know so as the mind is แล้วทุกคราวที่รู้ clinging ทีแรก to ก็ the นาน object ๆ in จะรู้ meditation. Know หล so ง when ตั้ the งยา mind วเรา wander ถึง off. รู้พอหัดรู้ไปเรื่อยๆจิตจำส At ภา first, วะ when you ที่หลง start to ได้แม่น practice, it would take a ต่ long อไป time for you พ to อหล be ง aware ปุ๊บ that the รู้ mind ปั๊ was บนี่ lost. ส But ติ as อั you ตโนมัติเกิดแล้วใช้ you ได้แล้ว are เก่งแล้ว more skillful, แล้ you ว will ทันที know ที่สติ as soon เกิด as the mind ส wander ติ off, สัมมาส as ติ soon นะ as ส the ติ mind ที่เรา sinking to the รู้ object, กายรู้ใจของตัวเองเนี่ยเกิด and then you attain สัมมาสมา the ธิก็จะ correct เกิดร่วมด้วย sati and correct samadhi. อย่างจิตเราหลงไปคิด For สติ example, รู้ทันว่า when หล the งคิ mind ด wander off to think, จิตที่หลงคิด when ดั you บ know จิตที่ so, ตั้งมั่นก็ the จะเกิ mind ด that นั่น was จิต lost ทรงสมาธิขึ้นมา disappear. The mind อา that ศัยสติ is with the correct รู้ทันส samadhi, ภาวะ that the ที่ mind มัน that กำลัง is เป็ with น the knower, นะ
that is a stable observer will arise. The correct samadhi or samma samadhi would arise. So if you keep practicing knowing so when the mind is lost, if you keep knowing so when every time when the mind is lost, your mental strength will, you can attain more mental strength and the correct samadhi will arise. And when you have a knower, you can cultivate wisdom. The first thing people usually see is that the 5 aggregates are 5 separate things. We call it aggregates because they are already separated. But because we have the wrong view, the wrong understanding, we thought that the 5 aggregates are one. And we thought that the 5 aggregates are us. We thought that that is a self. We thought that is a self, that is us. But the truth is there's no us, there's no me, there's no self. That's only the wrong view. The wrong view that thought that there is a me, there is a self. As soon as you have the mind that is a stable observer, from knowing so when the mind is lost, know so when the mind is sinking to the object, as the more you practice, the more you will attain the mind that is stable observer. When you have the correct sati, you will also attain correct samadhi. You can attain this by knowing so every time the mind is lost. Keep knowing so for days, for months, for years. As soon as you have enough mental strength, the 5 aggregates will separate for you to see. Even though the 5 aggregates are already separate, but we are blind because we cannot see that without the enough mental strength, without the samma samadhi. When there is samma samadhi and we cultivate wisdom, you can see the 5 aggregates as separate. You will see that the mind is one thing, the body is one thing, the feeling is one thing, the mental formation is one thing. And you can see that the wholesomeness, unwholesomeness, they are not the mind. The mind is one thing. Wholesomeness, unwholesomeness is another thing. They are not the mind. They are not the body. They are not the feeling. You will see the 5 aggregates separate. The body is one thing. The mental formation is one thing. The mental formation is one thing. It's not the mind. Keep observing this. This is the wisdom. The beginning of cultivate wisdom is separating aggregates. That is not really vipassana. Separating aggregates is not vipassana. Vipassana is when you see the 3 characteristics or the truth of all things. When only you see the aggregates by itself, that is the wisdom, the beginning of cultivating wisdom. That you see the aggregates separating, but you don't see the 3 characteristics that comes with the aggregates yet. Vipassana is when you recognize that the 5 aggregates also fall under the 3 characteristics. That will arise when we have enough wisdom. The vipassana moment is when you see, for example, see the body, that it falls under the 3 characteristics.
It is เป็นอนัตตา non-self, it is suffering, จิต it ก็ is เป็นอนัตตา impermanent. You can see สัญ any ญา aspect สั of ง the ขาร three เวทนา เป็นอนัตตาหมดเลย characteristics. มัน That เป็น is ของถูกรู้ถูก vipassana. ดูไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเนี่ยถ้าเมื่อไหร่เราเห็น Whenever การแยกขันธ์ได้ละขันธ์นั้นแยก you ได้ can, if you ถ้า can เราเห็น separate แต่ the ละขันธ์ aggregates and you ตก see อยู่ใต้ไตร that ลักษณ์ each aggregates ตรง fall นี้ under แห the ละ three ที่เรียกว่าขึ้นวิปัสส characteristics. นาจริง That is ถ้า the เรา true เห็นตัวขันธ์ vipassana. เห็นร่างกายมันเดิน If you only see มันยัง the รู้สึกว่า aggregates กำลังเดิน separating, อยู่ like you ร่าง see กา the ย body is แต่รู้ moving, แล้วร่างกายไม่ that ใช่ is จิต not เรา vipassana. นะแต่มันยังรู้สึกว่านี่เป็นเราอยู่ Although you already know แต่ that ถ้า the ภาว body นา and the ดี mind are two จิ separate ตตั้ง things, มั่ that น is not มีกำลั vipassana งมาก yet. พอ But สติ when ระลึ you กรู้กายมัน attain จะเห็นเลย the stable กายเป็น observer, ของ the ถูกรู้ knower that have ไม่ enough ใช่ตัวเรา strength, ไม่ใช่ของ you เรา will see that the five เป็นของ aggregates ไม่ fall เที่ยง under the three หายใจออกเรา characteristics, ก็ต้องหายใจเข้า หายใจ that เข้าแล้วก็ they หายใจ are ออกเนี่ยไม่ impermanent, เที่ยง non-self, and ยืนแล้วก็ suffering. เดินแล้วก็นั่งแล้วก็นอน Like เนี่ย when มันไม่เที่ยง you take a breath, เคลื่อนไหว breathing, แล้วก็หยุด when นิ่ you งเนี่ยมัน breathe ไม่เที่ย in, ง you have to แล้ว change ลึกล to งไป breathing ทำไม out, มันไม่เที่ยงทำไม to หา run ยใจ away ออก from แล้วต้องหายใจ suffering. เข้าหายใจเข้าแล้วต้องหายใจออก Why do we have to breathe in and then เรา we ต้อ have ง to เปลี่ยน breathe อิริยา out? บถ Why ต้อง we เคลื่ have อน to ไหว breathe out เพื่ and อ then หนี breathe ทุกข์ in? Because we want to escape ร่างกายถูก suffering. ความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา The นะ body is always หายใจ pressured to เข้ามากๆก็ change. ทุกข์นะก็ต้องหายใจออกแก้ทุกข์ So if you หาย take a ใจออก long มาก deep ๆก็ทุกข์ breath, ก็ต้องหายใจเข้าแก้ทุกข์ it, เนี่ย it มันทุกข์ suffers. So you have นั่ to ง breathe นานๆก็ out. ทุกข์ก็ต้องขยับ If you แก้ sit for ทุ a กข์ long time, the body น starts อ to นนาน suffer. ๆก็ทุกข์ You มัน have เมื่อย to ก็ต้องพลิก move. ซ้ายพลิกขวาแก้ทุกข์ As you laying in the นั้น bed, การ you เคลื่อน have ไหว to shift the เรียก body ง่ายๆว่าอิ to ริยาบ also ถ to เนี่ย run away เป็น from ตัวที่ปิดบังความทุกข์ไว้ from suffering. นะมันปิดบังทุกข์ไว้นะ So the body movement เนี่ยพอเราเมื่อย actually แล้วเราก็ขยับมันก็ blind โด us ยอั from ตโนมัติ seeing เนี่ย the suffering of เรา the ไม่รู้หรอก body. ว่าร่างกายเราคือตัวทุกข์นะเค So ย you เป็น don't ทุกข์ see เราไม่เค that ยเห็นนะ actually this body เพราะพอทุกข์ปุ๊บ is เราข nothing ยับ but เปลี่ยนอิริ suffering. ยาบถปั๊บ Because เนี่ย every time the body starts to ทีนี้ถ้า suffer, สติเราดี we พอ change, เราเห็นแล้ว we ร่างกาย change มัน our ทุกข์ body. จิต But อยา if ก you เป are ลี่ยนอิริยา mindful บถอยากเคลื่อนไหวหนีทุกข์ that เนี่ย you want แล้วก็ to มีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้น change your เรารู้เลย posture, ว่าร่างกายถูกค you วาม can ทุกข์ be บีบ aware คั้น that อยู่ the ทุกลม body หายใจ is เข้าออก pressured to change. It is ร่างกายถูก suffering ความทุกข์บีบ in คั้น every อยู่ breath that we ทุกๆอิ take, ริยา in บถ every breath that ร่างกายถูกความทุกข์ we บีบ breathe in คั้น and อยู่ out. ตลอดเวลาต้องเคลื่อนไหว So the ต้องเป body ลี่ยนแปล always ง pressured to เพื่อหนี change, ทุกข์เนี่ย to อย่าง shift, นี้เรียกว่า to เรา run เห็น away ทุกข์ from นะ suffering. If you เรา can มี see ปัญญา this, แล้ว this is the เห็น wisdom มันไม่เที่ยงก็ได้ cultivating. เห็นมันเป็นทุกข์ก็ได้ เห็นมัน That เป็นอ is นัตตาก็ได้ vipassana อย่างห practice. ลวงพ่อทำสมาธิเยอะ For นะ example, หลวงพ่อ ถ้าจิต have a มัน lot ไม่ of ได้เราก็ samadhi. หลวงพ่อ มัน have a เคย lot of ชินที่ mental เจริญปัญ strength, ญา and it is used to พอจิตเรา cultivating ตั้งมั่นปุ๊บ wisdom. ร่างกายเคลื่อน When ไหว หลวง นะ พ่อ หลวงพ่อเห็น when ตัว the ที่เคลื่อน mind ไหวเนี่ยเหมือน was a หุ่นยนต์ stable ตัวหนึ่ง observer, he ไม่ saw ใช่ that เรา his body is just เป็นวัต like ถุ a เป็ robot นก้อนธาตุที่ moving. เคลื่อนไหวไปมา It's not เป็น him, ธา it's ตุที่ not มีธาตุ self. ไหลเข้ามี It's ธาตุไหล just ออกตลอดเวลานะ it's just a อันนี้มัน thing จะ that อยู่ have ใน the กายานุ element ปัสสนา coming ที่สู in งขึ้น and ไปนะ out. ท้ายๆของกายานุปัสสนาคือเห็นกายเป็นธาตุอันเนี้ย If ส you มาธิเราต้องดีปัญญาเรา practice ต้องแข็ง the แรงเราถึง foundation จะ of เห็น mindfulness ควา using มเป็ the นธาตุของ body, มันได้ไม่ you ใช่ have ตั to วไม่ใช่ have ตน a lot of ไม่ samadhi, ใช่คน enough ไม่ใช่สัตว์ samadhi ไม่ใช่เรา to ไม่ be ใช่ able to เขา see that, นะ to see that นี่ this ถ้าเราไม่เห็น body ตรงนี้ is ไม่ not เป็นไร self, is not a human, is เรา not เห็นไปใน animal, ร่าง it's กาย not นะ a being, it's just ไม่เที่ยง element นะต้อง coming เคลื่อน in ไหว and เปลี่ยน out. แปลง It's ต just ลอ it's ด just a thing. ร่างกาย It's นี้ like ถูก a ความทุกข์ robot. บีบคั้นอยู่ตลอดเวลานะแล้วก็ดู But อ if you นัต can ตาแบบ you can ง่าย start practicing ๆอ by นัต being ตาอย่าง aware ง่ายๆก็ of คือ the body เราสั่งให้มันไม่ปวดมันก็ปวดนะ or and สั่งว่า contemplate อย่าป่วย by, มันยังป่วย for ได้เลยนะมัน example, สั่งไม่ได้เลย non-self, นะ you ม can องเข้าไป contemplate นี่มี that สัญญา this body is มี full of สัญญาไป suffering. หมายรู้ This ความ body เป็นไตร is ลักษณ์ not ของ under ร่าง our กาย control. ว่าไม่เที่ยง Sometimes เป็ the นทุกข์ body เป็นอ gets นัต sick. ตา We cannot ดูจิตก็ tell เหมื the อนกัน body not to get เมื่อมี sick. สัญญาไปหมายรู้ The same thing goes จิต to ว่าไม่ when เที่ยงเป็น you ทุกข์เป็นอนัตตา observe
observing the อา mind. ศัยสัญญาไปหมายรู้ The mind is not ให้ under จิต our ที่ตั้งมั่น control. นะสติระลึกรู้รูปธรรม So when you จิ have ต the ตั้ง mind มั่น that อ is ยู่ a สัญญา knower, ห a มายรู้ stable ความเป็นไตรลั observer, กษณ์อยู่อันนี้ถึ you งจะ can ขึ้นวิปัสส contemplate นานะ using the perception and วิปัสสนาต้อง interpretation อาศัยสัญญา that the mind is ถ้า also ไม่มี fall สัญ under ญา the three ทำวิปัสสนาไม่ characteristics. ได้นะ So you need to have the บาง correct, ท่านนะท่าน the ไม่ได้ memory, perception, and คือ interpretation. ท่าน You ภา have ว to นา have มา the ไม่ได้ the ศึกษา correct อะไรเยอะนะ aggregate of this เลยคิดว่า aggregate สัญญากับ has ปั to ญญา be เนี่ยตรงข้ามกัน
correct, for you to see the right view. These aggregates in Pali is called sanya. แต่ถ้าเราภาวนาเราจะรู้เลยว่าสัญญาเนี่ยจำเป็นสำหรับวิปัสสนา Sanya is actually important to cultivate vipassana because sanya or the memory, perception, and interpretation, you have to have the right one to cultivate vipassana. That all things fall under the three characteristics. หรือบางท่านมันไม่ยอมหมายรู้ท่านก็เจตนาหมายรู้ One may not have that yet. So, for example, the master from the forest traditional temples, they don't have this aggregate yet. So they intentionally contemplate the body, that the body fall under the three characteristics. But the true vipassana is when it arises without trying. But one can train at first by intentionally contemplate, apply the right understanding, right perception, interpretation to contemplate things. When you do not have enough samadhi, as you try to cultivate vipassana, one do not realize that the mind has been out. So once if you don't have enough samadhi, you have to do more samadhi. In conclusion, have the object meditation for the mind to practice with. The more you practice, then you can attain the mind that is with Samma Samadhi and the mind that is a stable observer. And you can use this to cultivate wisdom. And the more you cultivate wisdom, until one day you can practice vipassana. To practice vipassana is not from thinking. The mind will understand things, recognizing on its own. Luangpu first tried to give a Dhamma talk shorter because the staff said, Luangpu, don't talk too much because you're getting older. You should reserve your energy. That is just a bird sound. And Luangpu said that that's just the sound just came into the temple, to the hall. Now, homework reviewing time. Number one, I chant and sit and meditate every day. I stay aware of the breath for half an hour. Throughout the day, I am mindful of the body and the mind. Recently, I have observed happiness and suffering are just merely phenomena that come and go. The mind is more equanimous. At times, I'm still lost in emotions, but once I know so, I can see that the mind was lost. And the mind that knows are different from the mind that knows is different. Am I practicing correctly? Luangpu replied, yes, you practice correctly. But do you know that you are fabricating the mind right now? That fabricate the mind yourself. The mind already fabricates itself by itself and on its own. If you fabricate the mind, then you cannot see that the mind is fabricating itself on its own. So keep knowing so. Know so as you fabricating the mind. You don't have to try to fix it. Know so when you are trying to fix it. Know so as it is. Be innocent. Just know it as it is. Don't be afraid that you will miss anything. Can you see that you're still fabricating the mind to be still? Number one, you practice very well. Luangpu are trying to give you tips so you can progress more in your practice. Number two, I practice by chanting. When thought arises, I know so. When the mind is thinking, I know so. While meditating, sometimes I listen to Luangpu's Dhamma talk.
Other times I listen to the teaching assistants talk. The mind wanders off into thought. I know it is thinking and return to listening. Am I practicing correctly? หลวงพ่อ reply yes. But what if one day you don't have electricity, you don't have internet? How are you going to listen to the Dhamma talk? Use the object of meditation. If you use my Dhamma talk as the object of meditation, you can only use it temporarily because you still have to rely on something externally. If you lose that thing, how are you going to practice? So the object of meditation, you should use your own body and your mind. Keep practicing and use the thing that is within your body and your mind as an object of meditation. In the past, Luangpu ran into this monk. Luangpu did not know him. Luangpu met him at the Siriraj hospital. As Luangpu walked past this monk, he was laying down on the hall. And he had a breathing apparatus attached to him. As Luangpu walked past this monk, at first Luangpu didn't pay attention to that monk. And then Luangpu realized, oh, he looked very good. And then he turned around and that monk, although he was ill, but his mind was so clear, so bright. So Luangpu pay respect to this monk. Luangpu was a lay person then. And Luangpu asked, Master, what do you use as your object of meditation? Practitioner, you don't have to have a lot of introduction. You can go straight to the point. So Luangpu asked, Master, what do you use as your object of meditation? That monk replied, I use Buddha. What about you? What do you use? Luangpu replied, I use breathing meditation. And that monk asked, what if one day you cannot breathe on your own? How are you gonna practice then? And Luangpu said, oh, that's right. With Buddha, you can contemplate, although you cannot breathe. So any object of meditation that is suitable to you is the object that you can use all the time. If you use YouTube as the object of meditation, you cannot use it all the time. Or if you don't have the equipment, your mobile phone ran out of the battery. How are you going to practice? So use the object meditation within yourself. Oh, Luangpu just check number 3's homework. Those reply that is for number 3. Sorry, because the picture of number 2, number 3 move. Number 2, you keep practicing. Be aware. As you grow older, the mind is easily lost. The object meditation that is good for someone older is to use the body. As the body moves, no so. As the body stops moving, no so. You can have the CD, have the Dhamma talk in the background. It's okay to have that. But the more important thing is to have the object meditation, no so as the body moves, know the movement of the body. Number 3, you are still holding. Let the number 3 ask a little. Number 3, every day I observe precepts and practice formally by observing the body breathing and count from 1 to 10. I can practice samatha for short periods. I try to maintain mindfulness in daily life and have become less focused
and tense in my observation. Recently, I have felt that having a body and mind is a burden. There is a sense of suffering. The mind is not equanimous toward it. I try to observe it and see that the suffering sometimes is intense, sometimes is weaker, sometimes disappear. Please tell me if I practice correctly. Luangpa replied, you practice correctly, but sometimes the mind moved away from the base. Can you tell? It's moving outward. When the mind is moving outward, the mind is not really cultivating wisdom because the mind is not a stable observer. The phenomena that when you have the mind that is stable observer, all the phenomena that comes and go, they fall under the three characteristics. You will see that when the mind is a stable observer. When the mind is moving out, and you try to cultivate vipassana, that is when vipassana arises because you don't have enough samadhi. Don't try to pull the mind in. Just know so that the mind is out. Just know the mind as it is. Can you tell that the mind is out? If you can see that is, then you don't have any problem. No, so if the mind is out, then the mind will return on its own. When the mind returns on its own, the mind can cultivate wisdom. Very good. The mind is right here within itself. That is correct. Number 4. Every day I committed to observe the 5 precepts. Formal practice, I practice by walking meditation. During the day, I use the body as my object of meditation, being aware as the body moves and when it is still. When I try or want to practice, a dull, tight sensation arises on its own. During the periods when I'm not deliberately focusing and can see the mind wander off into thought by itself, when this state ceases, there is something lingering stillness in the body for a while. Please tell me what to do next. Luangpa replied, you practice correctly. Keep practicing. Number 3, now you are fabricating the mind to be still and the dullness arises. Just know so that the mind was out. You don't have to try to pull the mind in. When the mind returns, you don't have to try to hold on to that too. Let the mind be ordinary. That is good. Right now you're fabricating the mind to be ordinary. Wrong. Don't do that. You keep fabricating the mind. Don't fabricating the mind. Know the mind as it is. Number 4, you have progress much. You have more mental strength now. Keep practicing. Number 5. I practice by sitting and observe the body breathing. I found that the mind is different each day. Some days the mind drifts outward and becomes restless. Some days the mind comes back clearly and knows the body and becomes more present. Sometimes the mind turns inward and sees the fabrication changing within. Sometimes it rests quietly. Sometimes it is happy. Sometimes drowsy. Sometimes the mind struggles. Sometimes the mind wants to be good. May I sit and practice for Luangpa to observe? Luangpa said, yes, practice. Number 6, I practice by being aware in the present moment, but the mind still becomes lost quite often. I feel the mind belongs to me. Please give me at guidance. Luangpa replied, don't hold on to the world. The external world is something that is unsubstantial. Be with yourself more. If you are with yourself more, then you will progress. Number 5, as you said, you sit and practice. The mind is out. The mind is not within itself. You don't have to try. See the mind breathe in and out. Know when the bodies move. As you sit and meditate, see the body breathing in and out. It can be calm or not, it's okay.
just you have to have ทำไป mindfulness as you ทำไปก่อน practice. เบอร์ 7 Number 5, keep ก็ practicing. บอกว่าอย่ายุ่งกับ Next, คนอื่นนะ number ให้ 6, เวลากับตัวเอง give กิจ yourself กรรมเยอะ time เนี่ยมันเสียเวลาเรา to practice. Don't have a lot of activities หลวง that พ่อก็ is พู a ด waste ไป of แล้วนะ time. จริงๆเป็นไงไม่รู้หรอก Luangpu just guessing. เจ็ด Number ปฏิบัติ 7, ในรูป in แบบ formal ด้วยการส practice, วดม I นต์ chant, นั่งสมาธิ meditate, เดินจงกรม and do the walking รักษา meditation. ศีลได้ง่าย Observe the ขึ้น precept has กลัว become ในผลของกรร easier. ม I am มี more ความละ mindful อาย of ใจ the ถ้าคิดไม่ consequence ดี of karma, หรือถ้าต้อง and I ทำ feel อะไรที่ ashamed ผิด when ศีล unwholesome thoughts ระหว่าง arise. วันดูจิตที่ When I หลง have to ไป do something ไหล that would ไป break the เป็น precepts. คนโทสะจ During ริ the ต day, I แร observe ก the ๆ ต้อง mind โกรธแรง when ๆ it ถึงจะ becomes รู้ lost or wander แต่พอ off. ดูบ่อย ๆ I การ have ไม่ a พอใจ temperament ก็รู้ inclined ได้ toward จิต anger. ยังไม่ค่อยเป็นกลาง Before, ต้อง anger ใช้ had เม to ต be ตา strong และ for me ภาว to นาส recognize ติ it. เข้าช่วย But after ที่ปฏิ observing บัติอยู่ถูก repeatedly, ต้องไหมครั now บ I can ถูก see ต้อง even the นะ slight ทำได้ดีขึ้น dissatisfaction. จิตมันละเอียดขึ้นเยอะนะ Dissatisfaction. Now ดี the ใช้ mind is ได้ more แล้ว equanimous. Please tell me what to do next. Luangpu อย่า said, ห้ามเวลา good, เข้า you สมา practice ธิไป well. Number ระวัง 5, ขาดส when ตินะ you are practicing พอมัน samadhi, เคลิ้มโม be หะมันแทรก careful เข้า that อ the ย่าทิ้ง mind ความ is รู้สึกตัวนะ being drowsy ไม่ or ว่าเราจะ dull. ทำอะไรก็อย่าทิ้งความรู้สึกตัว You have to have mindfulness as you practice. Whatever you do, you sit and meditate, you still have to have นะตอนนี้จิต mindfulness. หลงแล้ว Right now, the mind is lost. เบอร์ 5 เห็นไหมเรานั่งส Number มาธิอ 5, ยู่ can you see when you จิต sit and ภายในนะ meditate, มันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา the mind inside keeps changing, moving all the time. อย่าไหลตามมันไปนะ Don't เห็น follow มัน it. เคลื่อนไหวเป็นแค่ See ผู้ it รู้ผู้เห็ moves. น Be an แล้วเบอ observer. ร์ Number 8, 8 ไปฝึกต่อนะเบอร์ 5 Number อย่า 5, ให้ keep สติมัน practicing. ขาดช่วงไปนั่งแล้วเคลิ้ม Be เดี๋ยวสติ mindful มันขาด continuously. As you มัน sit, แทรก don't let the mind เบอร์ 8 absent from เบอร์ mindfulness. 8 ภาวนาโดยใช้ Number การเคลื่อน 8, ไหว practice ของ by ใจ being รู้ aware สึ of ก the body ตั้ as งแต่ it ตื่นจน moves หลับ and the จนจิต mind เคยชินที่ uh, จะรู้ได้เอง and เมื่อ know มี how กา it รเคลื่อน feels. ไหว At the time ส when ติ I จับเอง practice from แต่ยัง waking ไม่ up แน่ to ใจ until ว่าติด sleep, ความว่างอยู่ the หรือ mind ไม่ gradually ขอหลวงพ่อ becoming ชี้แนะ as ด้วยครับ custom of knowing มี on สิท its ธิ์รู้อั own. นหนึ่งอยู่นะ แล้ว Please แต่ tell จิต me if I ให้ practice มัน correctly. นิ่งๆสบาย Luangpu said, you are fabricating this ๆช่วยมันยิ้มช่วยมันยิ้ม state. เห็นไหมมัน Let แป the ลกขึ้น mind, นะสิ่งเหล่านี้ you are fabricating the อย่า mind ปรุงแต่ง to be happy, to จิตเป็น smile. ไงรู้ว่าเป็นงั้น Know the mind as ร่าง it กาย is. เคลื่อนไหวรู้สึกร่างกาย Know เคลื่ the อนไหวรู้สึ mind, กไป do the mind as it อย่า is, ไป know แต่ง the จิต body as it is. นะเบอร์ 8 Don't ไปแต่งจิต fabricating the mind. ให้มันนิ่ง Number ๆ 8, ให้มัน you เบา are ๆ fabricating the ให้มัน mind ส to บาย be อะไรอย่างเงี้ยอย่าแต่ still, ง to be เรา light, อยากเรียนรู้ของจริงเลยอย่าไป to be เรียนแต่ของ happy. ปลอม Don't fabricating the mind. Otherwise, you cannot see เบ the อร์ 5 truth. จิตต้องอยู่อย่างนี้นะ Number 5, ไม่ใช่ that is practicing ออกข้างนอก correctly. หรือไปเคลิ้มอยู่ข้างใน So it's not out and it's not เบอร์ 7 dull ภาวนา inside. ใจ Number เย็น 7, ๆนะอย่ารีบ don't นะ rush it. Be patient. Don't be ก็ดี greedy เท่าที่ in ได้ your practice. That is all the Dhamma talk for today. อนุโมทนาค่ะ